علمنا وبه شيخنا بسير النبي وللنبي بسير سورة الفاتحة إلى حضرة النبي الجميع من شيخ الله أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والغادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرة والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يوالي الحسنة يقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Halaman 14 sambungannya. Judulnya Mu'dzamus Su'ali Minallah, pas di tangan paragraf ketiga. Ya hadza. Ya hadza. Wahai engkau seorang murid, itu artinya bila ya hadza tu. Ya hadza. Dapat ayolah. Ij'al nafsaka. Jadikan nafsumu itu, maksud nafsu ini ya diri kita nih. Kadabatika, seperti binatang ternakmu. Seperti binatang ternak kayak sapi, kambing, dabbah nih tuh binatang bebatis empat. Jadikan nafsumu seperti binatang ternakmu yang diharagu kita digembala. Kullama adalat, manakala binatang ternakmu itu menyimpang anit tarik, dari jalan. Jika kita mengembala kambing tuh, menyuruh bulikan atau membawa ke padang rumput, kan digiring, ada kena seikung bina menyimpang. Nah, kullama adalat, manakala menyimpang nafsu itu menyimpang jadi kita anit tarik, dari jalan, darabtaha, engkau pukul dia. Ini kambing orang harusnya lurus saja berjalannya berbilok-bilok, nah, hambat, ada hambatannya. Maka itu juga kita memperlakukan nafsu kita. Waktunya hendak menyimpang, nah, di situ kita bersikap keras dengan nafsu itu maksud darabtaha itu, bersikap keras lawan nafsu. Cara bersikap keras yang paling ampuh jar para ulama, ingatakan lawan mati. Pada tahunnya kita mati apabila sedangkan nafsu dalam keadaan menyimpang, musyalah waktu itu kita mati. Faraja'at ila tariq, maka kembalilah si nafsu tadi kepada jalan, amunnya dipokol, dikarasik. Tapi mun dilihatakan kambing keluar pada jalan, pada mengelunyur inya menyimpang jauh. Nah, maka hendaknya jasidin kita memperlakukan nafsu kita nang kaya binatang ternak itu. Walau fa'alta, seandainya engkau memperbuat ma'an nafsika, terhadap nafsu engkau itu, misla, nang kaya, seumpama, ma taf'alu bijubbatika, seumpama perbuatanmu terhadap
gamismu, jubahmu. Kullama tawasakhat, manakala gamis atau jubah itu kotor, igat, langsung di kita tuh gasal taha, engkau cuci. Jadi baju ka kopiah ka kita lihat bila pindah igat, tapi langsung merendam lawan rinso hata. Nah, kullama tawasakhat, manakala nafsu ninto diperumpamakan seperti baju yang waktu rigat langsung engkau cuci. Nah, apabila kita memperlakukan nafsu yang kayak itu, wa kullama atau taqta'u, manakala taqta'u putus atau pagat, minha dari si jubah tadi atau gamis tadi, sayun sedikit dari baju tadi, beluangkah, rabitkah? Taqta'u itu bisa diartikan rabit. Kita baju gamis ada rabit di sini. Kadang mau kita melihatkan, tentu raqa' tahu engkau menambalnya atau menjahitnya. Nah, baju gamis bagus hanya menukar ada ikat di sini langsung pin bersih aja tuh. Sebab yang dipakai. Atau ada rabit langsung ditambal atau dijahit langsung. Wajadat tahu bahkan engkau perbaharui, engkau bagusi. Nah, maka mun kita nang kaya itu, amun kita nang kaya itu memperbuat nafsu kita seperti itu, ada kalanya nafsu nipina menyimpang langsung dikarasi, apa dihambat aja kita. Ada kalanya nafsu kita salah langsung dibawa bertaubat. Itu maksudnya. Apabila kita nang kaya itu gawian kita, berarti pemahamannya nafsu ini memang kadang-kala menyimpang. Itu satu. Tapi jangan dilihatkan satayuhnya menyimpang, itu maksud siden. Dan ada kalanya nafsu itu memang menggawi kecenderungannya tadi menggawi dosa. Memang kaya itu tabiatnya. Tapi jangan kada cepat bertaubat, maksudnya. Maksud menambal tadi atau menjahit atau membersihi tadi. Bila kita nang kaya itu kanat laka as-sa'adatu, maka adalah engkau mendapat lakatu, engkau mendapat sa'adatu, keberuntungan dunia akhirat. Sa'adah tuh keberuntungan dunia akhirat. Ada selawat sa'adah ya kalau hafal pian tu selawat sa'adah tu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah alada ma fi ilmillah salatan wa salam daimi bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adila quli dzalatin apa marrah. Itu selawat sa'adah. Maka engkau mendapat keberuntungan dunia akhirat. Farubba rajulin, betapa banyak laki-laki. Laki-laki ini kenapa disebut laki-laki? Kada bini-bini, karena laki-laki ini tanggungannya banyak. Menanggung bininya, menanggung anaknya. Nah, farubba rajulin, berapa banyak laki-laki ibyaddat lihyatuh, putih sudah janggutnya. Ibyaddat lihyatuh, putih sudah janggutnya. Wa ma jalasa ma'allahi jalsatan, tapi dia tidak duduk beserta Allah walaupun satu mat. Jalsatan itu duduk satu mat. Yuhasibu nafsahu, memikirkan kesalahan diri seorang. Jadi sudah tua, behuban, janggut ini kan lambang kebijaksanaan dan kearifan. Putih sudah nih. Tapi wa majalasa ma'allah, kada pernahnya duduk maungut memikirkan kesalahan seorang. Bila kita bertafakur memikirkan kesalahan kita, menghisap-hisap diri kita ini, nah, itu sama artinya kita duduk di hadapan Allah juga. Pihak kembali kepada jalasatan itu. Tidak pernah engkau duduk beserta Allah, walaupun duduk satu waktu. Yuhasibu nafsahu, yang dia itu menghisap dirinya, pihak pada waktu itu. Nah, itu maksud pada waktu duduk itu. Jadi kada sarana mahadang bahuban bang ya kalau ninto. Nah, memikirkan kekurangan kita tuh nah banyak benar.
kekurangan yang di hati, kurang sabar, kurang syukur, macam-macam. Syekh Makinuddin Al-Asmar, dari Syekh Makinuddin Al-Asmar radhiyallahu anhu annahu qala, sidin seorang ulama besar, ujar sidin, kuntu fil bidaati, aku bahari waktu masih anum, masih muda, waktu permulaan aku hendak berjalan menuju keridhaan Allah di dalam hidupku. Waktu masih permulaan aku mulai berpikir hendak menuju keridhaan Allah di dalam hidupku, itu fil bidaah namanya. Memulai hendak berjalan di kita, menyusun, mengatur hidup, hendak membaiki diri. Di permulaannya itu aku bahari jasidin uhasibu nafsi, menghitung-hitung lawan diriku seorang, indal masai, ketika sudah kamarian sore. Jadi seharian besokan siang sampai kamarian imbah maghrib kah atau hendak maghrib kah, fa'aqulu, maka aku berucap dalam hatiku. Jadi sidin seorang menghitung-hitung diri seorang, jersidin fa'aqulu, aku berucap dalam hatiku, takallamtu al-yauma bikada wa kada, hari ini aku berpandir ini. Nah, pada yang aku pandir tadilah seharian ini ya sidin memandiri diri sidin seorang, apa yang aku pandir dalam seharian ini. Nah, di hati pikirkan, Pak Ajido, ternyata aku menemukan salasa kalimatin aw arba'an, ada 3 kalimat atau 4 kalimat saja, 3 kata atau cuma 4 kata aja yang aku berpandir. Nah, berarti apa tuh? Ada pemandir aja gitu tuh, maksudnya berpikir, kenapa yang aku pandir lo kota salah nih, sekalinya hanya 3 kata aja. Yang berpandir lain urusan yang akhirat nih, urusan yang kebutuhan di dunia aja nih, 3 kata aja. Kita kadang-kadang 3 kata atau 3 kata itu sabaris lah. Aku 1 kata. Kalimat dalam bahasa Arab itu kata, kalau ke bahasa kita. Kalau kalimat bahasa Indonesia dalam bahasa Arab jumlah narangnya. Jadi kalau ada kalimat ya dalam kalimat bahasa Arab tuh ditranslate ke bahasa Indonesia jadi kata, 1 kata. Kalau beberapa kata disusun menjadi sebuah kalimat, kalimatnya diartikan ke bahasa Indonesia, ke bahasa Arab artinya jumlah. Al-jumlatul mufidah, istilah nahwunya tuh. Jadi 3 kata aja, aku 1 kata, pergi 2 kata, ke pasar 4 lawan ke atau aku pergi ke pasar, nah 3 tuh aja. Kada tahan kita ya kalau pergi mun bermamai kada katakaran berpandir. Jadi bila kamarian sidin mau ngot apa-apa tadi aku pandir aja sidin, oh 3 kata aja atau 4 kata. Nah ini orang bahari. Wa kana indahu, sidin pun pernah bertamuan waktu itu jasidin di sisi sidin, yauman suatu hari, syaikhun, ada seorang tuha, laki-laki, orang tuha, umurnya nahwa tis'ina sanatan, kurang lebih 90 tahun. Jadi sidin ini duduk-duduk di higa sidin, suatu hari ada seorang laki-laki umurnya kurang lebih 90 tahun. Lalu sidin berucap, Syekh Makinuddin tadi lawan si laki-laki tadi, ya saidi, tatuha apa pada sidin, wahai patuananku, ini adab, wahai patuananku, asku ilaika, ulun jujur aja lawan pianna, ulun mengaku lawan pian kasratad dzunubi, banyak dosa. Kasratad dzunubi, banyak dosa. Handap aja tuh berapa, asko sakata ilaika kasratad dzunub, ulun mengaku lawan pian banyak dosa. Pemanggilannya kayak itu aja.
Faqala syekhu, lalu si syekh tadi mengomentari, menjawab, ujar yang laki-laki tua yang umur 90 tahun tadi, hadza syai'un la na'rifuh. Kata-kata engkau ninto aku belum pernah lagi mengetahuinya. Artinya aku kada pinandu ucapan ninto. Maksudnya apa nih? Sidin kada pamandir, ternyata si laki-laki tua itu lebih kada pamandir lagi daripada sidin sekalinya. Sampai hanyar sekali samustawa mendengar ucapan kayak itu. Artinya jarang berpandir. Kita kan rancang mendengar orang bercurhat ya kalau mendengarkan. Ada sidin hanyar nih, jadi aku mendengar ucapan kayak itu. Itu gin kada salah Jon itu kalau la na'rifu, aku ada paham ucapannya itu apa maksudnya. Dan wa ma'arifu anni amiltu dzamban qad, dan aku pun kada pernah mengakui bahwa aku pernah mengerjakan satu dosa sama sekali lawan siapapun. Ini orang yang tenggelam dalam asik dengan Allah Ta'ala. Jadi inya ujar gur sekumpul bahari lah orang yang pana lawan Allah Ta'ala. Ini tinggi makamnya orang yang kaya ini. Inya jangankan melihat wujud dirinya, mencium bau wujud diri aja kadeda, apalagi melihat. Kalau bau wujud aja kadeda mencium, apalagi merasa ada, apalagi melihat gawian ada di diri seorang. Nah, maka wa ma'arifu anni amiltu dzamban qad sidin. Artinya sidin mulai sabaharinya bila beramal kada pernah melihat selain kecuali hanya kebaikan Allah semata-mata. Jadi kadada yang dikisahkan dari diriku akan sesuatu ke orang lain. Wa ma'arifu, aku kada pinandu apa yang hendak kupandir. Kadada bisa kisah. Kalau nyawa ada kisah. Apa kisah nyawa? Asku ilaika kasratad dzunub. Paham lapian nih. Ini tertinggi makamnya nih. Cakan angka ini ada dudukan, lalu bapandiran. Mbah Batamul, kawan-kawan nih. Kayak apa guru ya? Kebetulan kawannya itu guru. Kayak apa guru mun ulun baca Yasin. Biasanya ulun Yasin tuh sehari sekali aja pang. Mun 2 kali pang kayak apa? Nah, bagus kada nih tuh. Kebetulan yang ditakun ini orang wali, orang panalon Allah Ta'ala. Ya sih aku kada pinando. Kan tadi kayak apa mun ulun. Nah, mun jasina aku kada pinando. Nah, ini didikan si Tuhan tadi kepada sidin itu. Jangan sampai melihat diri berisi kisah, berisi cerita. Seluruhnya tadi kisah yang menunjuk kepada Allah, itu maksudnya. Jadi mun kita tuh melihat orang yang begawi berarti kadeda yang dikisahkan oleh kita ya. Kalau mun kadeda dikisahkan apa dipandir? Mun kadeda yang dipandir berarti kadeda ya pamandiran. Berarti berdiam. Cucukai man arafallaha qalla lisanuh. Barang siapa bujur pinandu lawan Tuhan, qalla lisanuh. Bisulah lidahnya. Nah itu. Jadi orang yang maksud mu'jam soal minallah tadi ini, kita disuruh mencari keridhaan Allah Ta'ala aja. Bila sudah dapat, biasanya orang tuh kata juga diam. Nah itu, bila sudah dapat di makam ridho situ nama Tuhan, orang banyak berdiam. Beradu-adu kada, apa kada. Bahkan kebaikan pun kada diadu-adu. Apalagi yang keburukan. Abna'ud dunya wa abna'ul akhirah. Nah judul baru pulang. Orang-orang ahli dunia wa abnaul akhirah, dan orang-orang ahli akhirat. Atau bisa juga dengan abna nih tuh orang-orang pencari dunia, wa abnaul akhirah, dan pencari akhirat. Atau bisa juga diartikan orang-orang yang menguasai dunia dan orang-orang yang menguasai akhirat. Atau bisa juga diartikan orang yang lihai urusan dunia
dan orang-orang yang lihai urusan akhirat. Nah, jadi banyak tuh abna tuh maksudnya. kama anna lid dunya abnaan, sebagaimana dunia ini berisi orang-orang yang menguasai tentang dunia. Jadi dunia ada orang-orangnya yang ahli, ya kalau maka man istanada ilaihim, barang siapa kita bujur-bujur bersandar kepada mereka, berharap berserah diri kepada bubuhan yang ahli dunia nih, misalnya belajar apakah tentang urusan berdagang kah, apakah lawan urusan dunia nih, maka niscaya kafauhu, niscaya mereka ahli dunia tadi. Kapauhu, arti kapauhu itu mencukupinya. Misalnya kayak ini nah, pian asal bujur-bujur hendak paham matematika, hendak ahli, ada gurunya. Asal bujur-bujur dia belajar, maka kapauhu, guru-guru itu pasti melajari kita dengan tuntas, maka kita pun jadi paham juga. Kita hendak ahli marketing, ada juga gurunya. Hendak ahli apa aja ada gurunya, ahli manajemen, ahli komputer, ada gurunya. Asal bujur-bujur menuntut saja di bidang situ, kapauhu, niscaya mereka akan menjadikan engkau ahli juga di bidang situ. Nah, jadi sebagaimana dunia berisi orang-orang ahli di bidangnya, yang bila engkau bersandar kepada mereka, niscaya engkau pun sama seperti mereka, ahlinya. Nah, anna lil akhirati abnaan, nah maka akhirat pun ada juga orang-orangnya yang ahli. Di akhirat pun ada juga orang-orangnya yang ahli. Maka man istanada ilaihim, barang siapa bersandar bujur-bujur beguru, di kita istana itu bujur-bujur bersandar lawan sidin tuh nah, kepada mereka yang ahli di bidang akhirat, agnauhu, niscaya mereka pun mengkayakan akan engkau. Artinya membuat kita jadi ahli juga urusan akhirat. Jadi kadang-kadang di dunia ini kehendak kita tuh bila kita bersungguh-sungguh kada terjadi, itu jarang. Asal bujur-bujur aja bersungguh-sungguh. Nah, maka sambungannya, wala taqul, jangan engkau beranggapan, apalagi sampai berucap, tolabna, kami sudah menuntut baik urusan dunia, tapi di sini urusan akhirat, Bang. Jangan engkau beranggapan, apalagi sampai berucap, tolabna, kami sudah menuntut ilmu, mempelajari ini, mempelajari itu, mempelajari sifat 20, falam najid, tapi kami kadang memperoleh paham. Jangan beranggapan kayak itu. Karena jasidin falau talabata, seandainya engkau menuntutnya tadi bisidqin, dengan kebenaran, dengan cara yang benar, dengan bujur-bujur je kita, lawajatta, niscaya engkau memperoleh paham. Nah, kita tuh bujur-bujur hendak berguru, dasar bujur-bujur, dasar bertemuan lawan perguruan, dasar asal bujur-bujur sidik, dasar bujur-bujur. Nah, cuma ada yang kada bertemuan, hendak belajar, kada paham-paham, hendak mempelajari urusan tasawuf, kada mengerti-ngerti, hendak belajar fikih aja misalnya, belajar wudu, belajar sembahyang, kada paham-paham. Kenapa sebabnya? Nah, wasababu adami wujudanika, dan sebab ketiadaan berhasilnya engkau, wujudanika itu berhasilnya engkau, adamu istidadika, kabar mubtadanya, ketiadaan persiapanmu. Jadi kita memang kada ada basic persiapan dalam rangka mendukung kesungguhan kita hendak memperdapatin itu. Maka karena kada ada persiapan, kada bertemuan kita, kada paham. Nang kayak menuntut ilmu nih, menuntut ilmu apa, misalnya pelajaran sifat 20 misalnya, sudah tahu kita jaga belajar, maka kita ada persiapan, persiapan mencatat, persiapan perhatian, ya kalau persiapan macam-macam. Tapi mungkin kita kada ada persiapan,
Seharian tadi misalnya kauyuhan segala macam pada persiapan mencatat kadeda apa kadeda, maka tuh kadeda kesungguhan narangnya. Mun kadeda kesungguhan wajar lah kita kadeda tamuan non paham. Jadi dalam hikam al-imdad biqadril isti'dad. Allah memberi bagi ringan persiapan kita atau kelayakan kita untuk diberi. Layakkah kita diberi? Bila layak bisa diberi. Fa innal arusha. Jangan kita belajar beguru aja kan mun kita kada bujur-bujur hendak beguru, kada bertemuan juga lawan guru yang bujur-bujur. Tapi dasar kita bujur-bujur bertemuan. Fa innal arusa, karena sesungguhnya arus itu pangantin bibinian. Ini calon mintuha nih. Biasa anak bibinian ini kesabahari pang lain binin wah ini. Calon mintuha kita, bisi bibinian, anak bibinian perawan, datang laki-laki berdatang. Laki-laki ini berdatang ke rumah yang calon mintuha nih, berdatang. Maka bini-bini yang cagar dikehendaki oleh yang berdatang tadi la tujalla, kada ditampayakan oleh si mintuha. Ini ulun contohkan langsung ke mintuha aja supaya mudah paham. Ala fajirin, atas si laki-laki yang berdatang tadi hal keadaannya fajir. Fajir ini fasik. Apa itu fasik? Kada mau bertaubat. Padahal inya paham, inya sedang dalam keadaan bermaksiat, fasik naranya. Tahu inya salah, tapi kain lagi bertobat dia. Bahkan ada kalanya orang fasik ini bangga lawan kemaksiatannya. Siapa hakun mintuhan kayak itu? Ayo. Tapi mintuha ba, tahu lagi wah ini mintuha wah ini tahu aja lon. Malihati biar fasik mendatang mobil harga 5 miliar. Tahu juga kisahnya, wah ini. Wah ini kan yang ditakoni, napa usahanya wah? Berapa penghasilan kan wah ini gila ujar jopang juga ada tahu jopang. Naran ujar bin ujar. Cuma mun bahari orang soleh bahari ada berdatang, ada sembarang ungkai lawan anak seorang ini. Kenapa? Di hati dulu siapa orang ini. Nah nang kayak itu. Jadi calon pengantin la tujalla, kada diungkai, kada diperlihatkan ala fajirin, atas orang yang fasik. Falau talabata, seandainya engkau menghendaki ru'yatal arus, melihat calon pengantin bini-bini tadi, bujur-bujur kita hendak melihat, bujur-bujur hendak diterima, maksudnya nih hendak diterima, dasar kita hendak lawan nyenin tuh bujur-bujur. Maka syaratnya tadi kan calon mintuha tadi kada hakun menerima yang fasik nih. Tapi kita dah sebujur-bujur hendak dan tahu bahwa kita kada diterima karena kefasikan kita. Tapi kita bujur-bujur hendak la taraktal fujura, saja engkau meninggalkan kefasikan itu. Jadi beis-bisan sudah yang ya abah ulun hakune menerima. Amun pian ampih gawian nang kene malih aja ngalihnya syaratnya ay pian cinta kada lawan ulun jerbinannya tadi nih. Amun cinta jangankan membuang ninto lautan api gini seberangi ya, kalau gunung gini sahan paribasannya tuh amun cinta lautan diseberangi kan ujar lagu yang bukan yang Malaysia bahari ya Allah. Apalagi bila mampihi gawian yang kada bagus ujar bini-bininya. Nah maka si laki-laki yang mendengar ini munnya desa bujur-bujur cinta lapasnya demi memperdapati yang dicintainya, kan kayak itu kesungguhan cinta toh. Tapi dasarnya kada bujur-bujur cinta bapak juajinya. Nah tetapinya menggawi kesalahan berarti kada bujur-bujur cinta. Koma anyer nih la taraktal fujura. Nah, walau taraktal fujura, seandainya pang engkau sudah meninggalkan kefasikan-kefasikan, kemaksiatan-kemaksiatan,
yang kada dikatujui min tuha tadi tuh, la ra'aital auliya, niscaya engkau bertemu seorang guru yang membimbingmu. La ra'aital auliya, niscaya engkau akan melihat bubuhan wali-wali. Jadi pengantin, bini-bini pengantin nih, kalau diistilahkan dalam dunia tasawuf itu ya wali-wali. Jadi wali-wali Allah Ta'ala itu diperumpamakan oleh orang tasawuf seperti pengantinnya Allah Ta'ala. Ditutup, kada diperlihatkan kepada orang yang masih dibenci oleh Tuhan. Nang kayak ini contohnya nah, kayak apa hendak mimpi melihat Nabi mun gawian kada bagus. Nah kayak itu tuh, mun dasar cinta lawan Nabi, hendak mimpi lawan Nabi, dasar cinta, nah beampih lawan yang kada bagus. Dan jangan dikira yang kada bagus itu zahiriyahnya saja. Banyak yang kada bagus di hati yang lebih berbahaya daripada zahiriyah ini. Kada sembahyang, bagus kada? Kada bagus. Lalu sembahyang, tapi sombong banget lagi kada bagusnya. Jadi mun kada beilmu kita ni banyak celakanya daripada selamat. Wal auliya'u, dan bermula para wali itu kasirun, banyak wali itu sebenarnya. Cuma ada yang diperlihatkan lawan kita, ada yang kada. La yanqusu adaduhum, kada kurang, kada pernah bisa kurang jumlah mereka bubuhan wali. Wala madaduhum, dan kada pernah kurang juga pengajaran mereka. Madad itu asalnya bantuan mereka, maksudnya pengajaran mereka. Jadi di dunia ini kada bisa kosong dari pengajaran bubuhan wali itu, kada bisa kosong. Sebab walau nakhasa wahidun minhum, seandainya kosong dari satu di antara mereka bubuhan wali, kosong bangkunya kosong ada, la nakhasa nurun nubuwah, niscaya kuranglah nur kenabian. Jadi risalah kenabian itu terhenti, ditutup oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi kita berucap al ulama'u warasatul anbiya. Kenabiannya memang sudah terhenti, tapi kerisalahannya tuh jalan aja terus. Idza ahbabta habiban, apabila engkau mencintai seseorang kekasih, lan tasila ilaihi, tidaklah engkau memperoleh, tidaklah engkau sampai kepada kekasih engkau itu, hatta takuna ahlan lil wusuli ilaih, kecuali engkau sudah ahlan, layak lil wusuli ilaihi, berhadap kepadanya. Jadi min Tuhan ini memikirkan juga calon minanto, layakkah kadakah lawan anakku. Bila dasar layak, iya dikaihnya tuh dikaih. Nah, wadzalika hatta, dan yang seperti itu hatta. Wadzalika kenapa kayak itu? Hatta tatatahhara, engkau bujur-bujur bebersih. Mimma antapihi, dari pekerjaan yang ada di diri engkau, minar radzaili, yang kada bagus, yang kada bagus. Banyak nih, maka mengetahui dosa ganal, dosa-dosa halus, akhlak yang buruk, itu bagian dari termasuk fardhu ain. Karena bila kita wajib menghindari, wajib juga kita mengenalinya, supaya kawa kita menghindari. Yang digaris bawah ini benar bagusnya. Idza ahbabta habiban lan tasila ilaihi hatta takuna ahlan lil wusuli ilaihi. Itu kesimpulannya. Bila nyawa bujur-bujur hendak dengan seorang kekasih,
Kada pernah sampai kamu kepada kekasih engkau itu kecuali engkau layak berhadap lawan inya. Jadi melayakkan diri kita. Nah itu dulu, melayakkan. Layak ada kita. Misal nangain sembahyang. Kita nih sembahyang disuruh bersih, beristinja dulu. Oh ternyata kami belum berbasuh, layaklah mengangkat takbir. Allahu Akbar. Itu contohnya tuh layak kan dulu. Kada layak selamanya, kada layak kecuali bujur-bujur bersih. Basuh bakaminya bujur dulu. Amun kada bujur basuh bakami, seandainya kita karasi kada diterima. Allah Akbar kita nih. Ketika sudah kada sah langsung. Kada kau dikarasi. Kenapa? Bakami kada bujur basuh. Jadi mun hendak kita tuh diterima oleh Allah, istinja bujur-bujur dulu. Baudonya bujur-bujur juga pulang. Rukunnya dipahami, rukun sembahyangnya. Nah itu. Imbah sudah bujur, syarat sah selesai, rukunnya pas, syarat diterimanya pula. Syarat diterima itu ya ikhlas. Nah maka melayakkan diri kita bertamu, menjadi tamu di rumahnya, di istananya Allah, nah membujurakan rukun, syarat sah amal ibadah kita, sembahyang kita nih, dan mengikhlaskan sembahyang kita tadi, mengikhlaskan hati. Nah pelajaran ikhlas yang sifat 20 tuh. Nah bila kita sudah simpun di situ, layaklah kita hadir di istana Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya nang itu. Qala Syekh Abdul Hasan As-Sadili radhiyallahu anhu. Ujar Syekh Abu Hasan Az-Zadili, Auliyaullah, bermula wali-wali Allah, araisu, adalah pengantin-pengantinnya Allah. Ini perumpamaan aja lah, perumpamaan. Pengantin-pengantinnya Allah. Kita bayi si bini, tapi ini kita yang bahari. Tahu lagi kita yang wahini. Kita nih bayi si bini, kayak guru sekumpul. Bisi bini kawin, bini sidin tuh orang gak ada yang melihatnya. Yang melihat bini sidin bang, tuh bahari. Nang kayak itu wali-wali Allah seperti pengantin, tapi pengantin yang bahari. Kadada yang tahu, yang melihat siapa wali, kada dibilang kecuali sidin bang. Kenapa? Wali sidin, wali Allah. Sama nang kayak kita, kayak kita. Nah ini di perumpamaannya. Menwayah ini kayak itu ngalih pulang. Kayak kita nih menuruti gaya pengantin bahari. Kada kawa ngalih seduniaan menyembati jagarnya. Jadi kayak apa nih tuh? Banyak-banyak batau batai kita ya kalau. Banyak-banyak batau batai. Artinya kita tuh banyak bisi kesalahan. Banyak bisi kesalahan. Wal araisu, dan bermula pengantin tadi, bini-bini yang pengantin tadi, la yaroha, ada melihat akan mereka itu al mujrimun, oleh orang-orang yang berdosa. Aduh sasangan ngalina kita no, bisi bini kita ini putri Indonesia, hanyar kawin, hakunlah pian dijapai orang. Apalagi orang yang japai ini tahu benar kita ganap dan ganjil. Hakunlah, kada hakun kita sembunyikan tuh bang. Nah, maka itu juga wali-wali Allah. Maka kita ini kada pernah sampai kepada Allah melainkan bertamu dengan guru yang wali Allah juga. Itu syaratnya sudah syarat mutlak. Man lam yakun lahu syekhun fasyaitanu syaikhuhu. Bisa aja setan itu berwujud manusia. Wallahu a'lam. Kita baca roti balatus.
فاتت الحضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس صاحب الراتب والشيخ بن عبد الله برسول إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاس وأصوله وفرعه من الله تبشر من الرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا
يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الفاتحة إلى روح سيدنا محمد والشفيع رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وزواجه وذريته وإلى روح سيدنا الباقي المقدم محمد بن أبي علي وصلي الفور وذوي الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا بركاتنا صيب الراتب قد بالعلم فأصلها بك عمر بن عبد الرحمن المعتصم إلى روح سيدنا علي ابن عبد الله بارسم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن عبد الله عن رسولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح موات هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم يحيي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي زمن عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وحياتك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم حلنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء وصلى اللهم من زمنك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ما شاء الله.